H1N1 авирус, мамзаргьы аҳәагрипп ҳәа изышьҭоу агрипп хк ауаҩы иԥсҭазааразы ашәарҭара зцу рахь иԥхьаӡоуп. Ари азҵааразы аҳақьымцәа рыбжьарагьы иаку агәаанагара ыҟаӡам. Авирус злаҟоу ала, иара макьана зыхәышәтәра уадаҩу, вирус хк ҿыцуп ҳәа зҳәо реиԥш, иҟоуп иара иаҳбац гриппуп ҳәа шьақәзырӷәӷәогьы. Есть некоторые штаммы в Российской Федерации выявлено, значит, которые очень тяжело протекают, так называемые H1N1 форма. Вот, то в данном случае при высокой температуре, выше там 39, в течение суток, которую трудно сбивать, естественно, в первую очередь надо обращаться сразу в лечебное учреждение к врачу. Аԥсуа ҳақьымцәа иазгәарҭоит аҵыхәтәантәи аамҭазы ирыдҵаало ауааԥсыра рхыԥхьаӡара акыр ишеиҳахаз. Урҭ зыргәамҵуа акәны иҟоуп ирыхьуа рыхәда, рхы, иҳараку ршоура. Ситуация на сегодняшний день: с 9 до 12 часов обратилось четыре больных с заболеваниями ОРВИ, это острое респираторное заболевание, и один случай с подозрением на грипп. Паника есть, конечно, среди населения, это страх заболеть свиным гриппом. Форма гриппа непростая, очень опасное осложнение этого заболевания, конечно, паника есть. Аҳәагрипп раԥхьаӡа акәны Урыстәыла ашәҟәы иҭагалан 2010 шықәса рзы. Ҳтәылаҿы ари ачымазара ацәырҵра зныкгьы официалла ишьақәыргылаӡамызт, иара убасгьы иалкааӡамызт уи зыхьхьоу ачымазцәагьы. Иахьа еиуеиԥшым аинформациатә хархәагақәа иаарыцҳауа адырраҭарала, Урыстәыла иалаҵәаз ари ачымазара есааира амҽхак аҽарҭбаауеит, уи шьақәыргылан Краснодартәи атәылаҿы ацәаӡәгьы. Иахьа ҳтәылаҿы иҟаӡам алшарақәа ари авирус хк ашьақәыргыларазы. Аҳәагрипп алкааразы ачымазаҩцәа рырбагақәа шьтәуп Урыстәылаҟа. Агәабзиарахьчара аминистрраҿы араионқәа зегь рыхәышәтәырҭақәа рнапхгаҩцәа алархәны имҩаԥысыз аилатәараҿы атәыла аҩныҵҟа аҭагылазаашьа зеиԥшроу иалацәажәан. Иазгәаҭан, ари ачымазара Аԥсны макьана ишаарԥшымгьы, ахыхьчара шаҭаху. Конечно, есть боязнь, и это уже и подчеркнула наша главный врач, боязнь свиного гриппа. Поэтому мы даём им соответствующие рекомендации, и причём они очень все простые, начиная с ношения маски на ротовую полость, приёма иммунных препаратов. Есть очень простая схема Римантадин, можно принимать по одной-три раза. Витамин С надо пить, повышающий иммунитет, он укрепляет сосудистую стенку. И оксалиновая мазь, которой смазывают слизистую носовой полости. Ари ачымазара агрипп чымазара хкқәа ирхыԥхьаӡалоуп, убри аҟынтә иаразнак аилкаара ус имариам, ачымазаҩ имазар ауеит ашоура ҳарак уҳәа ахьҭа анулало аан аиԥш зеиԥшу асимптомқәа. Убри аҟнытә аҳақьымцәа иҳабжьыргоит ачымазаҩ иҭагылазаашьа шыҟазаалакгьы ахәышәтәырҭа адҵаалара. Ещё раз хочу обратиться к населению и сказать о том, чтобы не забывали, что есть телефон регистратуры, я ещё раз называю его, 226 42 15, в который вы можете позвонить в случае заболевания в семье ребёнка, и вас посетит участковый педиатр. Эта служба у нас налажена и хорошо работает. Это касается городских детей. То, что касается районных больных, не заниматься самолечением и своевременно обращаться к педиатру. Аԥсны ахәышәтәырҭақәа рҿы акәзар, уаҟа ауааԥсыра агәаран иқәгылоуп, иаархәоит агрипп аҽацәыхьчаразы ахәышәқәа. Убри аан иазгәаҭатәуп аҵыхәтәантәи амшқәа рзы ҷыдалатәи ахәышәқәа рыԥшаара ус ишымариам. Ахәышәтәырҭақәа русзуҩцәа ражәақәа рыла, апрофилактиказы ахәышәқәа здызкыларц зҭаху реиԥш ирацәаҩуп аҳақьымцәа ирзылырҩааз аазхәогьы. Ашколқәа ранӡатәи абжьаратәи аҵараиурҭақәа ракәзар, уахь иныҟәо рхыԥхьаӡара ҩынтә еиҵахеит. Уи иаанагаӡом урҭ зегьы агрипп рыхьуеит ҳәа, аиҳараҩык еиӷьаршьоит аҭагылазаашьа еиӷьхаанӡа иԥшырц. 10-тәи ашьхарыуаа рышкол аҿы иахьа 500-ҩык инарзынаԥшуа аҵаҩцәа ыҟаӡамызт. Дети, которые в школу не приходили, стало больше. Ну, это зависит, возможно, из-за того, что у нас в Абхазии нет эпидемии, как бы нету зафиксировано, но, видимо, вот от слухов боятся и родители, и детей не стали пускать. Февраль 15-нӡа ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи иреиҳау аҵараиурҭақәеи аушьҭызарц азы ақәҵара инапы аҵаҩит иахьа аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какоба. Аҭагылазаашьа хҳәаа ҟаҵо иара иазгәеиҭеит ари аӡбамҭа адкылара ишадҳәало алашараз иалагало аграфикгьы. Аминистр иажәақәа рыла, ашколқәа рҿы ари аҩыза ахьҭах алашара аҟамзаара ауадаҩрақәа цәырнагоит. Иҟоу аҭагылазаашьа иахәаԥшны, убас еиԥш иҳаӡбеит аҵараиурҭақәа зегьы рҟны, ахәыҷбаҳчақәа инадыркны, иреиҳау аҵараиурҭақәа рҟынӡа уаҵәы инаркны, февраль 15-нӡа акарантин рылаҳҳәарц азыҳәан. Уи иаанагаӡом ичмазаҩу рхыԥхьаӡара рацәоуп ҳәа. Аха, ишыжәдыруа еиԥш, ааигәа Аԥсны зегьы ирылаҳәан афымцалашарагьы графикла арцәарақәа. Убригьы иаҳа иаԥырхагахар ҟалоит, иаҳа ачымазцәа рхыԥхьаӡара рацәахар ҟалоит, ашколқәа рҿы, ахәыҷбаҳчақәа рҟны аԥхарра ҟамлар, урҭ рыфатә злаҟарҵо зегьы афымца иадҳәалоуп азыҳәан, абас еиуеиԥшым иаҳԥырхагоу аусқәагьы цәырнагоит азыҳәаны, абри ақәҵара ииашаны ирыдыркылеит ҳәа исыԥхьаӡоит. Иара убасгьы Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра аҳәамҭа ҟанаҵеит Урыстәылатәи ахәышәтәырҭақәа руак аҿы арҭ амшқәа рзы зыԥсҭазаара иалҵыз Аԥсны атәылауаҩ ичымазара аҳәагрипп ишадҳәалам азы. Елана Лашәриа, Асҭамыр Гәажәба, анҵамҭа ҷыда, Аԥсуа телехәаԥшра.